Doctor hin Pathien ei hmang a, Lal le Sandamtu hin chu ei pawm thei naw. Ei ram hi Pathien hi chu ei hriet a, ei poimaw huna chu ei ko a, amiruokchu hotu ni ding hin ei dit naw a, lal ni ding hin ei pawm naw a, ṭhuoitu ni ding hin Lal Isu hi ei dit tak tak naw dingin an lang tlat ei ram hi. Mi ṭhangpui ding hin chu ei mamaw, mi umpui ding le ei beidawng huna mi umpui ding hin chu ei poimaw. Cancer amanih, in at ṭul amanih, hospital ei fe pha pha chu ṭawngṭaipui ding ei ho, ei poimaw. Hnap puom rak puom rakin Pathien ei ko a, ei thi tawm ruoi thu thar hla thar ei zawng nawk a. Dam lai ni hrim hrima Pathien ngaisak lo, thi tawma hospital-a thu thar hla thar zawng pawl ei ching a nih. Pathien ram ieng huna ding khawma a mi ti ei ni a. 2010-a rawngbawl kha ei ni ta a. Vawisun chenin rawng ei la bawl char char a, ei la fe. I vanglai ni hin nangma siemtu che che hre rawh ta. I vanglai ni hin mi siemtu i hriet hi ka tum tak tak a nih. Pathien thu tlumzie hi mi'n an tem fuk chun, a tlumzie mi'n a hriet chun Pathien thu hi a maksan nuom naw nih. Pa, Bible ka tiem pei nawh, tiem inhnikna ka nei nawh ti hai hi Pathien thu tlumzie an la hriet naw nih. Hi hi tlumzie mi'n an hriet pha pha chun an suoksan nuom ngai nawh, Pathien thu an cheng hlak a nih. Pathien thu ṭhatzie hi ei ramin a pawl nel naw leiin Bible ei tiem pei naw nih, a dik char char. Pathien thu sawt deu, Pathien thu hril sawt deu ngai pei naw hrim hrim hi mi lungsiet um an nih. TV en ding hlak chun, Korean film en ding hlak chun, khuvar zak zakin ei en a. Ei mit nga thu ṭawl mit ni awm takin checker ei en a. Mobile hlak chu khuvar vang vang ei sik pei. Ana chu biekin ei pha pha chu en hang kul nawk el a nih. Ei nauhai hma tieng ei puk, hnu tieng ei puk, hnung tieng ei puk, ei ken, ei chel, her awt ang el lam khuong ra nawk takin an ṭap le ei kuk tlai kus en ro, en ro ei ta. Biekin mi pha pha an ṭap le ti le ti ti nawk a, suonlam ding a tam. Khawvel thila chu ei suonlam thei nawh. Pathien rama chu suonlam ding a tam hlak hi a mak ka ti a nih. Channa khela lungawina, channa ram ei hril ei hril a, hmur mistiri, hmur pulpit ei tam a, nuna hmu ding um lo a nih. Revival an tawl hrat, Bible thiem an tawl hrat, Bible graduate khawm ei tam ta dik char char. Pastor khawm ei tam, PS khawm ei tam, missionary khawm ei tam ta, camp khawm ei thaw rawn, ana chu ringtu nun, a nuna nun intawl dawk thei lo pa hi sawl um a nih. Hi hi nun hi sawl um a um a nih ram Kristien hi. Buoipui ding a tam a nih. Nangni chu ka hril naw cheu. Saitenai ka luk hril vat a nih. Nakie mi ruoi nuom ta naw pal in ti. Saitenai ka hril vat a nih. Pathien thu hi ngui chuina ni lo. Pathien thu hi hlimna lawmna ni leiin. Inkhawm an hmur chu an khawm ti chun mawi an hne nawh. Ringtua chu biekin awm hlim sara fe zing ding ei nih. Ei nun a danglam ding a nih. Inhmur sa fe chu ni le. Setan khawmin hmangruo hau a, Pathien hang chawimawi ding khawmin. Le vawizan chu zing program in nei naw khun ei pastor khan Thlarau inhriettirna thupui hung lak ding a na, a ṭha khawp el kha thupui kha, in subject kha. Thlarau inhriettirna ti ha poimaw hrim a nih. Vawizan chu chu Thlarau inhriettirna chu lut zing ei ta, a poimaw ka ti chu Thlarau Thienghlim hun, lunginsietna huna um ei ni leiin. Thlarau Thienghlim ṭhuoina, Thlarau Thienghlim umpuina, Thlarau Thienghlim pawlna hi vawizan hin ei thei ang angin ei hung hril tum ding a nih. A poimaw tak zet, chang inlar em em el, ei hriet lar tak el, Efesi bung 4, chang 29 inthawkin chang 30 chen hung tiem ka ta. Chang 1 le chang 2, 29 le chang 30 ei kawng tiem ding a nih. Pathien Thlarau Thienghlim ṭhuoina tieng pang ei hung lut ding a nih. Ringtu nun hi nitin nun, hringna thar nun dan ding, Kristien ei um dan ding, ei nun dan ding a na, hi thu hi a poimaw em em el a nih. Pathien thu thienghlim tiemna hung nei tih. Thu ṭha naw hrim hrim i baua suok naw sien la, a ṭulzie ang peia siem ṭha dingin thu ṭha suok lem raw se. A ngaituhai dingin lunginsietna a hung ni theina dingin. Chun Pathien Thlarau Thienghlim chu suklungngai naw ro, intlanna nia dingin Ama chun inchika in um kha. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpan ei renga chan sema thu mal mi sawm thar pek raw se. Thu ṭha naw hrim hrim i bau suok naw sien la, a poimaw tak zet. Thu ṭha naw hrim hrim i bau suok naw raw se. A va poimaw de aw. January ei hung kai ta a, 2025 kum thar, kum khat a inthawk khan hun ei hung hmang ṭan ta a. Kum hlui khan kum hlui thil an thla a, kum thar Lalpa kum lawmthu ei hril a. Thu ṭha naw hrim hrim kei chu ka bau a la suok ṭhak nawh. Vawisun chen kei chun khel ka la hril ṭhak naw ti po. Vawizanin in ban phar dal ei ti aw le. Phar dal ei ti. Kum hlui chun en thla fai vawng hlak, kum thar hung ni hin ei buoi nawk hlak a nih. Zu dawn pawl hai khawmin last, kum hlui inthlana last, kum thar um dek naw. Camp-a lut hai khawm, camp-a lut enthlana ding last an ta, an lut zan an dawn hrep a. Camp an suok nawk, an thaw nawk, last a tam thei taluo. Kum hlui hin chun en thla vawng hlak. Ana chu ei thaw nawk pei el pa khawm hi a buoina an ta. Thu ṭha naw hrim hrim i bau suok naw sien la ti hi a va poimaw de aw. Ka hmangai em a, ka lunginsiet em a. I monu, i tarpinu, i pansaknu, i pantlangnu kuoma i hang dem a, ka lunginsiet a, aw, chuong chu na ta, i hang hril zut zut kha i lunginsiet a ni nawh, i hril mualpho lem a nih. I suk mualpho lem a nih. Mi'n i chanchin mi kuoma an hril ta chun, ka hmangai che an ti chu awi naw rawh, a hmangai che le i kawl a hril ding a nih. Thuvar bung 27 chang 5 ei en a, tlang taka inkawk nei, hmangaina inthup nekin a ṭha lem a ti chu. Tlang taka inkawk nei, hmaisana inkawk nei, hmangaina inthup nekin a ṭha lem a nih. Chu chu poimaw lem. Mi kuoma i va kawk, i va hril khan umzie nei naw. I insuk mualpho lem a nih. I monu, i tarpinu amanih, kha nu kawla i hril khan hriet nawk pha phat khan, a tawpa in insung khan lungril kha maw, lungril hmun phi den inphi a, an inrem naw el a nih. Ṭawngbau inrem hai sien la khan lungril tieng pang an inkhakna um ṭan ta hlak a ni chu. Bu hang thur dan hai khawm hung tlang a, thleng hang sawp dan hai khawm a ri hung danglam ṭan ta hlak a nih. Chu chu ni nuom a nih. Ri hrim hrim khan fuk ngai ta naw a ni chu. Thu ṭha naw i bau suok naw sien la ti. Ringtu nun hi ei ṭawngbau, ei bau fimkhur a ngai a nih. Ei lei hi ei bau fimkhur, i bau kawtkhar i veng ṭhat a ngai a ni chu. Hi ei bau kawtkhar. A ṭulzie ang peia siem ṭha dingin thu ṭha suok lem raw se tina. A ṭulzie ang peiin, a ṭulzie angin. Tuhai naunu amanih sawn nau lo pai sien la. Sawn nau a pai ni, laibung an khawm. Intet ther thur chu zat kha zat. Inhrosa ni lem lovin. A ṭulzie ang peiin. Nakie tieng le thu zain la rel ei tih. Ṭawngbau ṭhan a ṭulzie ang peiin. Hadam takin, a rel dan thiemin, a ṭulzie ang peiin, thu ṭha kha, bau kha khang damin, rorelna khawlhai damin suok thei sien la ti hi, ringtu nunin mi hril hriet a nuom a ni chu, Pathien ropui raw se. Chuong ang ringtu nun ṭawngbaua ringtu nun ṭha chu, a ngaituhai dingin lunginsietna a hung ni theina ding ti tawp a nih. Kha lo ngaituhai ta ding khawmin lunginsietna hung ni thei ding ti a nih. Ṭawngbau kha, ṭawngbau sie chu aw mi ti nei dam le. An dik chara ding chun, hei, bubel kha, hei, hei ni lo na hming kha. A hemtu ta ding khawmin phur um ta na, hei, ni lo a ni chu. Hei, hang ti ai kha chu maw. A hemtu ta dingin phur um ta naw ni chu. Ṭawngbau ṭha, ṭawng mawi, ṭawng ṭha hi um a ni chu. Chu chu. Ana Thuvar bung 15 chang 6 ei en a. Donna innemin lungsenna an hmang a ti hi. In ṭawngbau sawp chie sawp hmang ei na ti hi Pathien ropui raw se. In ṭawngbau thu ṭha naw hrim hrim suok naw raw se ti hi a ropui tak zet a nih. Camp ka hang thawna khuo pakhat kha a pasalin a vuok a. Suok rawh, i dit dit la la fe rawh. A nuhmeiin, an ina ka um lai nuhmeiin tapsaka hril a ni chu. A pasal khan mei hu hu ringawt a. Camp an lut ve ve, an piengthar hnunga hril a na. I dit dit la la suok dawk rawh, ina inthawkin a ta, a nuhmei kha a hnawt dawk tum a. A nuhmei, ka dit dit ka lak ding an chun, ka dit tak ka lak ding chun, nang hi ka dit tak chen hung roi panin suok ei ti ta. A hnawt dawk dan um ta lo a. Thlarau mi Pathien neituhaiin pasalhai lungawi nawna hi an dawn thiem a, ṭawngbau ṭhain. Nuhmeihai lungawi nawna, mi lungsenna dam, mi lungril natnahai dam an dawn thiem a ni chu. Pathien a chau naw chun, Thlarau Thienghlim a chau naw chun thil hi a dam thei naw a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawizana ringtuhai, Thlarau Thienghlim hi suklungngai naw ro ti hi ka dit a nih. Thlarau Thienghlim, ka Thlarau chu tu am a nih? Lalpa chu Thlarau a nih. Thlarau, Lalpa Thlarau umna taphawta chun, umna taphawta zalenna um hlak a ta. Kha lei khan Lalpa chu Thlarau a nih. Thlarau chu tu am a ni le? Bible hi Thlarau a ni chu. Pathien thu hi Thlarau a ni chu. Pathien thu angin um ro. Pathien thu ngaiin um naw chun Thlarau hi a lungngai thei ni leiin. Pathien thu pek zawm hi Thlarau lawmna a na. Pathien thu zawm hi Thlarau hlimna le lawmna. Pathien Thlarau an ka malsawmna ei dawngna ni leiin Pathien thu hi. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim Pathien thu hi suklungngai naw ro. Pathien ropui raw se. Pathien thu anga kal chawi hin a poimaw tak chu. Thlarau Thienghlim suklungngai naw ro. Thlarau Thienghlima um zing, Thlarau Thienghlima kal chawi zing a poimaw. Ei ram hi aw, Pathien le inthlangna hringnun ei nei le. A dik chara ding chun Pathien hi damna ding char nei hnawt a nih. Ei fe hin ṭawngṭaina neia mi piengsuol tam tak, ei vangnei zie khawm ei hmu lai zingin ki khat a. Ei hang ṭawngṭai a, dam chun dam a nih. Vaihai khawm an dam tho. Ana chu nakie tai hi lang khan, Lal le Sandamtu ni Isu khan nei thei naw ni. An pawm thei naw. Damna ding chun chu Lalpa chu an dit a nih, an mamaw a nih, an ko a nih. Ana chu nuna, Lal le Sandamtu a kul a taia hang inthlangpui dingin ei poimaw naw nih. Nunghak tlangval reng reng khawm chance an inhmu dingin, ruol ṭha an poimaw naw, nu le pa an poimaw naw. Anni an inkar chau thuruk a nih. Chuongchun Pathien khawmin khawvel thil hrim hrim hi pei hawn inla, ama le chauin Lalpa hin min pawlpui sien la ti a nuom lei hin, a thik thu a si leiin, Thlarau Thienghlim suklungngai naw ro, Pathien ropui raw se. Chu chu, mi ṭhuoi lut a nuom a ni chu. Ama le chau chu. Thlang thla det, thlang thla det. Lendohai unau. Ṭap naw ro, an ri ret ret ka hriet a nih. Ṭap naw. Rulpui phingpui mi'n an dit naw khan, sunga an ri ret ret ka hriet a nih ti. An va pan hnai an le, kha rulpui sunga thil inri kha an lo sawn thla naw. U a thlang an ta, an zu pan hnai le, an sawn thla pei, thlang thla det, thlang thla det an sawn thla pei. Pathien mi a ko tum hrim hrim khi va mi sie sang a tum naw. Thlang thla det, thlang thla det, mi rengna hmuna, ram rengna hmuna, fai lam min pawlpui hi a tum a. Ama le chau hin min tlawnpui a nuom a ni chu. Chu Thlarau Thienghlim umpuina min tlawnpuina hi ei ram hin a nei thei naw nih. Ei ram hin chu chu a pawl nel thei naw. Ei dam naw pha pha chun Lalpa hi ei poimaw, a dik char chun. Ei ko nasa thei, nauhai nung dam naw. Cancer in inkhat pa a hung zal chu, thuthar hla thar a hau nuom el. A hrisel lai khan kuva se lem luma zel a hawp a. I think red morning zam. Iengtik am? Tua vel bu iengzam, i mang a ṭha vawizan i tir kat. An hisap char char an dam lai chu. Vawisun ieng thu mi dawng a, vawizan ieng thu mi dawng, vawituk ieng thu mi dawng. Lalpan ieng thu am a pek che. Mosie chanchin hi lo ngaituo am. Abraham chanchin kha i lo ngaituo am. Pathien thua hang inserna hrim hrim um lo. Hospital-a an thi tawmin thuthar hla thar an hung dap fawm a. Beidawng koi um el. Mi tam takin Lalpa ka ṭawngṭaina hi a mi dawn ngai le ei ti. Ei ṭawngṭaina Lalpan a dawn ngai le. Iem a ti le Lalpa i ta kan ko a, ni ro pekin um in ti, in dit dit ni ro in ti sia, kan ṭawngṭaiin a mi dawn ngai naw nih. A pawp sawn el dam an mi ti ka ko a. Aw, Pathien Thlarau in ve thak lo a nih. A dik chara ding chun. Ei chunga Lalpa lawm a ni chun ti a ni dei a nih. Eini ei beidawng huna Pathien ko ei tum a. Ama chun ieng huna khawm min pawlpui a tum a nih. Nuhai, puon in inkhawng khan, in puon khawng lai khan, in pasalhai kha sun ni tlakin in kawlin ṭhung pei naw ni hai. Ana chu Lalpa chu inpuon khawng lai, sun nitlakin inkawl an ṭhung pei ding a nih. Pathien ropui raw se. Ama chu ieng lai khawm ei kuoma um a nuom a nih. Ana chu eini hlak chun ei dawnsak si naw. A thu ei ngaituo si naw. Ama chanchin ṭha ngaisak mi le ngaituo mihai kuoma ding Pathien an puong hlak a nih. Emau lamtluongpuia ruolcham pahnihai khawma Lalpa Isu chanchin hril mi, ngaituo mi an ni leiin an kuoma Lalpa chu inlar el a nih. Ei chanchin hril mihai kuoma kun umin an hawi el, mi chawimawi, mi inpaktuhai kuoma kun um ei nuom a nih. Lalpa khawm chawimawi nuom a, inpak a nuom a nih. A dik chara ding chun. Inkhawm khawm ku sawl um el, nakie ta nang hril ang khan kha in mi supawl ei lo um rek a na. Biekin ei lut a, ṭhat tieng pan ei ti maw, inkhawm hi. Ei damna nu chu iem an len ta, in ri si naw ro a, in thei ṭhat tieng a pan an ta. Hospital-a damnaw in thei te chu ṭhat tieng pan an ti hlak a. Biekina lo insu thei te chu ṭhat tieng pan an ni. Ei hang inkhawm a, sawl em em hmelin, ei hang ṭawngṭai khawm ku biekin a ṭhen chu thisa lut an nih. Aw Lalpa, mi va thlep thla tawp an zo a nih. Ṭawngṭaina khawm ku mumal in hriet um ta le. Aw Lalpa, ei hang inkhawm khawm ku ni ropui a tlung ding an ta, kan pa ram va khawm inlawi ta ding maw. Ei nghak lal, Immanuel, zing an exam ding naupanghai kan lo tiem ṭha ding. Suol le ram hawi khawm ni ṭhuoi ta. Inkhawm dan khawm i sawl chu man a dik chun. Lengdang sai pum zinga ring um dingin. A naw. Ei hril hlak a naw kha la kha. I dit tak kuoma chun ti naw. I hmangaina po po hlan el rawh ti kha. An lang chang changa dingin ti. An lang chang chang mihriem khawm ei dit naw. Chungtienga pa le lem chu a dit naw tawp a nih. Lengdang sai pum zinga ring um dingin. Lalpa chibai buktuhai chun thlarau le ti tak zetin chibai buk an tih, Pathien ropui raw se. I lungril po poin Pathien hang chawimawi ta. Pastor khawm a ngai naw, Reverend khawm a ngai naw, tirko lien khawm a ngai naw, Evangelist Silas khawm a ngai naw. Nang a khan revival chang tum rawh. Ka vuok ding cheu a nih. Ka hal naw cheu. Saidan hai ka hril a nih. Nang khan revival dawng tum ta lang. In hung inkhak kan lo chawl nawk vawng an tan ti chu. Zing tieng zan tieng bu i fak a nih, i ṭawl ngai a nih, i khawp zing a nih. Chanchin ṭha Pathien thu i ngaituo ta la. Pathien ropui raw se. Pathien thlarau, Pathien thu i hang ngaituo tak tak rawh. I nuna revival tlung a tih. Kem lei ni naw ni. Nang a leiin Lalpain mei hung sem chawk a ta, kohran a kang ding a ni naw. Nang a leiin kohran a kang ding. Tu mi inchuktir khawm kan le, kei khawm kui. Tu mi hril hriet khawm kan le. Ka piengthar an tak Bible kan tla ṭha. Kan tla phal le. Ka ku dem naw le ka khuma ka sie hieng. Ka zing tho ka bi, ka zal tawm ka bi, kan tla le. Kan tla phal ṭha. Suna khawm kan tla phal. Ka lo tiem naw khawma suna ka ngaituo char char hlak a nih. Zan zingkara ka tiem ka ngaituo zawm hlak. Ka lungril khan ka ngaituo, ka ngaituona kha, ka pek ta lo lo lei kha mi biek ka hriet naw chang a tam hlak. Ka ngaituo vawng vawng hlak a nih. Eini hai raw inkhawm khawm ku sawl um an naw. An naw, ei hang in, vawizan, ka voi khat ṭanna ni nei ding a na. Ka ṭawl em em a. Pathien thu nei khan, kha tam a ni chu. Kha ka sawl um an naw, tam pha pha kan. Hi zat zat hril ding tam a, tam um lai, kha a ṭawl thei tul bek bek an naw. An ṭawl a le ṭum hai sien la, a ṭawl naw hai inhlan hai sien la. Ṭawl le ṭawl in hril che ṭawl do do le. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin Thlarau Thienghlim suklungngai naw ro. Thlarau Thienghlim chu iengtin am suklungngai naw thei ta? Iengtin am Thlarau Thienghlim chu lungngai lo siem ei ta, siem ei ta ei ti chun a thupek zawm hi a nih. A thu tiem rawn, a thu ngaituo rawn. Pathien thu ngaituo, a thupek zawm, a thu tiem rawn hi a ni poimaw chu. A thu anga kal chawi hi a nih, Pathien ropui raw se. Chuonga i um a ni phawt chun Lalpan malsawm a ti che. Ana, thuhril khawm khu aw, ei en a. Vawizan tu'n thuhriltu ding chu pa chu dik sawt reng hmel ei ta. En haw phur el an khawm len khawm khawm pui. Tu mi in ti local chairman he. Entirna a nih aw. Tu mi vawizan secretary he, ei ta en haw phur a ni saw. Entirna a ni saw. 1900 fur laiin vawk tengte ka hril rek ding a nan tan lo haw phur a ni. Kha kha ni chu inkhawm khawm fak ding um ta lo. Lalpa le inpawlna hringnun um lo. Hang hril nawi khawm a ṭul naw, ṭawngbau ṭhi thiem khawm a ṭul naw. Lalpa thu hi taka an um pha pha chun a danglam el a nih. Mi'n mei ai sir pha pha chun i ke phawi rawh tiin ṭul an ke phawi. Ei hnawm, ei luona a, ei hnawm a suok pha pha khan chu, ei hnawm a suok char pindan ei lut vung vung a, khum ei va zal ngai naw nih. Ek in ei pan hlak a nih. Ieng lei, ek in min fe tirtu chu tu am, sung tienga mi khan taksahai kha a hung mawr a, kehai khan ek in an pan tir a nih. Sukdanglamtu um a. Mi'n siplienna nun thlarau tieng pang a um pha pha chun thlarau kha a put dawk a. Hril seng lo Lalpan a pek hlak a ni saw. Thlarau Thienghlim khan an nun an thu hril. Chuleiin chun vawizanin, vawisun ieng ni Sunday school a na heta in dinga hung thawk tawp. Hming Ezekiel. Kan veng nu kum khat Sunday school kai kim lawmman a lak a. Tu kum ei Sunday school chuk lai chang van pa dong hril rawng ta pakhat khawm a hriet naw. A kai kim ve an le. Nuom kai kim el an naw. Pathien thua inṭhang ding a nih. Pathien thuin inṭhang tum ei tiu. Hrietnain inṭhang lovin, Pathien thu ei hrietna, ei hrietna khel khan, ei nun kha inṭhang dawk sien la ka tina a nih. A hriet tieng chu ei hriet ta lo ta, a zawm ei thei naw kui nih. A poimaw chu. Thlarau Thienghlim mi'n a nun a um pha pha chun, nun hi a danglam hlak a nih. Kei khawm kut zu dawn ka na maw. Ka sunghai khun dawn ta naw rawh, nghei rawh, an mi ti hlak. Saikot Children Home-a sawn, naupang hawna hawn khat ka tlan hmangpui a, ramhnuoi mi kan lut a ni kha ti. Iemani zat ka tlan hmangpui. Ana, dendrite hi, eini Pathien ei bel san a. Ka zuk hril tum chu. Nghei rawh, dawn ta naw rawh an mi ti ka sunghaiin. Kem an mi thun, Isu chu ka va hriet el, ka ta ding a thi ni ti ka va hriet tho. Ana chu kar khat kar hni bak ka ṭha chuong nawh, ka thaw nawk pei el. Isu va hriet el an nawh, va ring el an nawh, ringna ka va bei, ka va pei hawn an nawh, ringna hi ei damna a nih. Hrietna khela, ringna khela, Lalpan a mi hung neina um a nih. Chu Thlarau Thienghlim ku chun a mi hung tawk chu, ehe, hi hi ni maw Thlarau inhriettirna an ti chu ka ta, ka danglam sawk el an a mak el. Lawmnain ka sip a ni chu, zana ku chun. Ka hmu ta phawt chibai ka nuom el a nih, a mak dan ku chu. Lawmnain ka sip a, ka hmu ta phawt chibai ka nuom. Chutaka indawk chun ka sunghaiin zu nghei rawh, dawn ta naw rawh an mi ti ka ṭul nawh. Min ngheitirtu Immanuel, Nazareth tlangval ka nun a pieng ta. Pathien ropui raw se. Ngaituo, zu changna ka hung bo ta, a hung thar nawk ta, ti ni chu. Nun a thleng a ni chu. Thil hluihai kha bo a, a hung thar a ni chu. Nun kha thleng a nih. Rawllai um, um nawn naw, umnain a zir, a zir nawn naw. Ringtu indik tak chu an umna harsa po a leh Pathien thilthawtheina an hmu sang do do lem a nih. Ka umnain a zir naw em a, ka hnungtawl a. Hremhmun an hnungtawl thla law law a sien lai nuom el a nih. En ta u, Noa chu tui a let a, lawng a tuk a, tui a hung let a, tui a hung insang do do a, tui a insang tem leiin Noa lawng kha pil ta a maw? Pil ṭhak naw. Tui an sang te em lei Noa lawng a pieng nawh. Tui an sang po an Noa lawng khan kang sang le ni saw. Pathien ropui raw se. Ringtuhai hi khawvel harsatna tuipuiin a chim rawn po an Krista an nina kha a ropui do do a, an kang do do le an sawn naw. Pathien ropui tha raw se. Hei, danglam ding a nih. Pei naw sa sa inkhawm. Aw Lalpa, beidawng an um ta lo. Hamsan in thaw a, ṭin kar nghak hla an sak a, hnung tieng hla vat, kan iengkim chunga nga. Pathien nauhai chu a danglam ding ei ni a dik char chun. John Robert hi a pieng thar naw. Ka nuna Isu a pieng lei hin John Robert a danglam lem a nih. Nangni in pieng thar kha in sawl a ni kha. Nangni Isu Krista a pieng phat phat chun i pieng thar min ti ngai naw ni hai a. I nuna Krista pieng an hmu pha pha le nanga khan Krista pieng pei ding a ni chu. In pieng thar kun sawl a nih. Nuna Isu pieng fu lo nangni in pieng a. Krista nei naw chu a buoithlak a, Isu nei hi ni. Motor khom khu aw, ei start char in, a body hai khom khu an hning dur dur a, an sawi a. Petrol bo in motor khu hring thei le. Krista thlarau nei naw chun chu, hi taksa khom khu an sawi thei le, a danglam thei le. A chang thei naw, hlim thei naw. Mi'n Isu nei phat phat chun hi taksa hi a hung hring hlak a nih. Pathien ropui raw se. Danglamna nei naw. Lamzawla kha hi buoipui in si hlak. A Isu buoipui hmasa lo a kha hi buoipui. Pathien ram ei ti khomin mi ei va ṭhangpui ti khom, iem a na an dinhmun va hriet chieng lo a va ṭhangpui suol khom thil um thei a nih. Hun raw se. Vawizanin Thlarau Thienghlim hi a poimaw a nih. Lo lawm lut rawh. Thlarau Thienghlim vawisuna, vawizana tin ṭhangpui ta rawh le. Mama pa, vawituk khan chu Lalpan chu ziek chu mi biek a, chu hla chu mi pawl a. Hang ti ta u, a van hawi awm lawm lawm de aw. Thu thar hla thar hang nei ta u, a van hawi awm de. Pathien ropui thar raw se. Thlarau Thienghlim suklungngai naw ro ti hi in nuna khan hung tlung tang a ta. Lalpa i chunga hung lawm tang a ta. Ko chu ni. Chutaka inthok chun Isu chu ruol ṭha hung chang tang a ta. In nuna Lalpa chu ruol ṭha hung inchang tang a ta. In ruol ṭha Lal Isu khan in poimaw peng a ti cheu a. In thil ni peng a ti cheu a. In hriet ngai lo thilhai khom vision a pek ding cheu a nih. A pek ding cheu a nih ko chun. Ei pawl ngai ṭhak lo ka ruol ṭha ei ti ngai naw. Ei pawl ngai ṭhak lo ka ruol ṭha ei ti ngai le. Hi ei pastor pa le kan panin, Mualbem tieng kan panin hang fe inlang, inbi ṭhak lo fe naw kan ti. Thuruk hril ka ta, mi hril a ta, inbieng kan ta, kan inpawl an naw. Lalpa hi thu hi hang inpawlpui tak tak rawh, sun le zan hang ngaituo ta. Lalpan thu hril pei ti che a, i insung khawsak dan ning khom hril a ti che a. I mamaw i tangka sum hmu dan ning khom hril a ti che a. I fak zawng dan ning, i nauhai tuition fee hmu dan ning khom hril pei ti che a. I dawr thaw khom malsawm pei a ta. Pathien ropui raw se. Ko chun Lalpa i chung hung lawm a ta, inhawi ding an naw. Isu ruol ṭha ka nei ta, ei ruol ṭha ni naw. Ruol ṭha ei, ei ruol ṭha an ṭhak naw. Ei ruol ṭha phak naw. Ieng lei a thu ei ngaituo pei naw. Biekin a charin ngaituo ei tum khom chu i mi suok san. Nangin ka thupekhai in zawm chun ka ruolhai ning in ti tina. Pathien thupek zawm hi Pathien ruol nina lem a nih. Pathien ropui thar raw se. Ka ruolhai ning in ti tina. A ropui dep dep khawp el. Lalpa thupek zawm hi a ropui a nih. A tawpna ding taka dingin insunga, kohran le insungin inthuruol hi a poimaw, Pathien ram hi. Nupa intuok rem lo hi chu sawl um um an ṭhen hi. Thlarau ramin hmu lo, a nuhmei a lam a lam a an pa'n khawm ngai naw ti hai khom inmil lo. An pa committee member a na chu an nu hrang a si ta lo ti khan mil nawk lo. Nupui bung 1 chang 2-a. An ziek lo maw Bible. Ama nu chu hrang tor tor rek ta ti kha maw, mi'n mi tiem fung an ti. Khanghai khan mil naw ni. Lalhai pahnina bung 4 chang 8 ei en a. Mi neinung tak Sunem khuoa um a nih. Nuhmei neinung tak el a um a. Elisa chu chu khuoa chun a va fe a, rawngbawl dinga a va inzin laiin. Chu Sunem nu chun bu fa dingin lo ko hlak a ni chu. A ina. A pasal kuoma iem a hril le? Hi mi pa hi Pathien mi thienghlim a nih ti ka hriet a nih. Cher cher. A nuhmei chun, hi rawngbawltu pa hi, hang ti mei tih. Hi mi pa hi Pathien mi inthieng a nih ti ka hriet a nih. Lo ti chawt el a nih. A ropui, i pantlang nu kawla zu leng ta. Pawisa ka sie ṭha lo, inru reng ka ti lo ti ngan ti. Mi ina va fe ta, an naupa hung a nih, thil ka sie ṭha rawh, inhmang reng ka ti. Mi mi ti ngan ti. Hi mi pa hi mi ringum a nih, hi mi pa hi mi inthieng a nih ti ka hriet a nih. Mi'n ei pansak, ei panthlang, ei kohran member hai mi hang ti thei hai sien la, Pathien ropui raw se. Sunem nu hin a va ṭawng ṭha naw, a va hril ṭha de, Pathien mi inthieng ti ka hriet a nih. A va hriet chieng lawm lawm. Hi pa hi mi indik a nih ti ka hriet a nih. Mi fel a nih, mi piengthar indik a nih ti ka hriet a nih. Mi hang ti hai sien la. Entu mei kohran hi, member pung khawm a ngai naw. Nangni po hi, thlarau in hung hring suok chun, kohran chu a par zu chun hung dawk el ding min. Table-a hin chini le lung sie ro. Lung chu phai vangin um pei naw ni hai. Chini ka hlu leiin an um ding a nih. Nangni in hlu pha pha le thlarau malsawmna nangnia dawk tlak a ni pha khan i par zu kohran hung dawk an ta, bel tlak a nih an hung ti pei ding a nih. In nuna khan. Chu chu poimaw le, ka suktawp ta ding, fe zung zung ka tih. A poimaw chu Sunem nu chu. A pasal kuoma chun thu a hril ta. En ta, insawng chite bawl ei ta. Chutaka chun khum le dawkan le a riekna ding le, a hung po a, a riek theina ding le, a chawl hana dingin bawl pek ei tih ti ta. A pasal hi a ṭha ngawt el. A bawlpui a ni chu. Tulai papui ding la chun bawlpui kher dal thei a nih. In thik thu seng a ta. He, ka um naw kar ka na len den kar lo riekpui ta, lo ui reng an tih. Bawl to to naw ka ni ti ngei ta. Ei ngaituona kha, agenda kha a por che ngawt kha ni ta ding a ni chu. Chu chu ei ngaituo ding a na. Kem ka thaw ṭum. Kan hlim taluo kha kei khawm kan sum zo taluo ka ṭuma ka zu lam a. Nupui pa da hlim taluo ka call a. Pu ka lawm taluo, Lalpa mi sansuok a ta hung lam a hlim taluo kha. A mi bawl zak el, a pasal nau a lo puok a, tuol tieng a lo en zing. Zan dang a hmel kha nu kha hmu ta ṭhak lo, hung khawm ta ṭhak lo um a nih. Iem a ti le hung khawm ngai ta naw kha nu ka ti le. A pasal khu khan speaker pa call a i lam dan khan dik naw ta khap an inti chu. Beidong koi um a nih. A ieng ham a zuk indik naw um a nih. Chuong thik thu sie chu ei um a ni chu. Ana chu Sunem nu hin chuonga thikna ding chun a nuhmei hi a nei naw nih. A nuhmei hi pasal laka inthawkin a ring zo ni ti chu a chieng a nih. A nuhmei hi mi ṭha ni ti hi a ring zo tawk a nih, Pathien ropui raw se. Nupa inring zo lo tam tak khawvel khawm an um a nih. I pa khawlam a fe ni, tuha ina ma leng le khawm kan ta hung leng maw. An ruka inhnawt zui kun ta ni. Inring zo lo. Nupa intawk lo an tam el hun raw se. Khat. Chuleiin chun, vawizanin chanchin ṭha hi a ropui a nih. Pathien mi inthieng ti ka hriet, insawng chite bawl ei tih. Lalpa siehlaw Elisa riekna ding an lo bawl a. Chutaka chun a chawl a, a riek hlak a. An phu lo malsawmna, nau malsawmna, nau pasal la nei ṭhak lo an ni khai nupa khan. Nau malsawmna an hung nei an ta chu. Pathien ropui raw se. Pathien thu lo la luttu le Pathien thu ngaisaktuhai kuoma Lalpain an thil dit, an thil ngen a pek a, an ni lo malsawmnahai khawm a pek hlak a nih. Thuthlung bawm an va lak khan, David uong sunga, David rama chun, David chun lak lut a la nuom naw leiin, Obed Edom ina a sie lem a. Obed Edom in chun thla thum a um a. Thla thum a um sung ruok khawm Obed Edom in sung chu Lalpan mal a sawm a nih. Pathien ropui thar raw se. Lalpa chanchin ṭha um nei malsawmna a nih. A thu ngaituotuhai Lalpan mal a sawm ṭhen ngai naw nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim suklungngai naw ro. Pathien thupek zawm hi Thlarau Thienghlim suklungngai nawna chu a nih. Pathien thu ngaituo hi a poimaw. Mi chanchin va ngaituo naw. Minister pa hung sien la necktie an awr in ta, parthi an awr in ta, chawimawina chu e khe e, HYA an ti poimaw ngei ta, rawngbawltu nung pha pa le a sietna ding ei zawng ei dem naw. Chu pa chu a uire a, chu hai chu lai chun accident ei ti le, social media-in thang, Pathien ram ei ti pha pha. Ka pawm zawng an na ka ngai pei hlawl mei ti nawk a. FB-a dam an lam a maw, an nu le pa hriet loa room an bei chun ngei a, biekin a lam pei bawk lo hai. Function an lam a, concert nia, biekin a lam pei bawk lo. Mi demna ding chun hmur inro lo, Pathien rama hmur inro. Biekin an hla sak pei lo, mi hmur haw pawl. Nangni chu ka ti naw cheu, saw tienga mi ko hril a nih. Ei ram Kristien sawl um a nih. Chuleiin chun vawizanin Pathien Thlarau Thienghlim hi aw, a nuna nunpui ding a nih. Biekina kuva se lut, sikhar se lut, talap fa ti hai dam. Talap sikhar a lem chu fa naw ro. Cancer a siem a, chuop cancer a siem a, breast nene cancer a siem a. Chu chu ni. A ṭha ṭhak naw nih. Pathien thu awi hai chun iengkim an insum ding thil chu fa le dawn khawm an insum ding a nih. Pathienin ei taksa hi ei enkawl dinga a mi pek a na. Enkawl dinga a mi pek khawm enkawl pei lo, hmangai thei lo hi taksa. A ṭha naw ti hre zinga dawna fa zing chu Pathien iengtin am ka hmangai an ti thei. Pathien hmangaitu chun a taksa khawm a hmangai ding a nih. Pathien ropui raw se. Hi taksa hi a hmangai ding a nih. Zil haw veng vung hai khawm chu, chuop a ut ṭawl an sawn naw, a ṭha naw. A hmangai ding a nih. Hi taksa hi ei enkawl dinga Lalpan a ti a nih. Chu chu Thlarau Thienghlim chun a mi phut tlat si a. Isu khun zil a hawp ka la hriet naw leiin hawp naw ka ṭha a nih. Aw, Isuin talap a fak ka la hriet naw leiin fak naw ka ṭha tak a nih. Lalpan iem a na thaw hlak a poimaw a nih, a thaw hlak a hriet ding a nih. En ta u, a nu le pain an zawng a Lal Isu kha. Biekina thu inchuktirin, thu ngaithlakin, thu indawnin lo um a. A nu le pain, e khai, a mi sukber khai rak el a, naupa ti laiin, an zawng laiin. Laibung laiin zawng a, sungkuo laiin zawng a, a nu le pain Jerusalem maksan khan. En ta u, laibung laiin zawng a, a nu le pain sandamtu an vawn a, sandamtu Lal Isu nen kai ti an hriet zing khawma, Isu um nuomna zawng fu lo hai, laibung lai Isu kha um an ring an zawng a ni chu. Isu um nuomna chu biekina khan zawng vat hai sien an hmu lem ding a nih. Isu um nuomna hin zawng a ṭha a nih. Lalpa um nuomna chu khawlam am um nuom le, tlawmna dam, thuhnuoirawlna dam, thutak ngaituona dam, Pathien thu ngaisakna dam, Bible tiem teimakna dam, insum theina hai damin Lalpa um nuomna vawng a nih. A porchena hin a cheng nuom ṭhak. Lalpa hi nghak naw ro, Lalpa pan lem ro. Pathien i nghak chun i buoi ding. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai ti cheu a tiin, hnai hmasa phawt ro, chun aman hnai ding che. Thaw phawt ro, chun aman mal a sawm ding che. Chu chu Pathien thu a nih. Jakob bung 2 chang 7 chang 8-in, Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai ti cheu ti chun, hnai hmasa la, aman a hnai ding che a nih. Chuleiin chun chu Thlarau Thienghlim chu vawizanin suklungngai lo ding, dawt ding Pathien thu hi. Aw le, i chunga lawm a ta, Lalpan mal a sawm ding che a nih. Khawleiin Zion nauhai, zam loin fe pei tiu ti a nih. Zion nau, Pathien nau ei ni chun, ei ram, ei chengna ei ram hi nghet takin Pathien thu ei phur suok ding a nih. Chu ding chun Thlarau Thienghlim suklungngaitu ni lova, hma tieng kal chawitu ei ni thei seng ding Lalpan ei renga chan seng a thu mal mi sawm thar pek raw se. A lawm e.